Россияның аал хонии министерствозында «Аалларның тиксі тилізі» программа 2019 чылда алылған. Пасха регионнар анда ӧткін араласчалар. Хакас Республика тізең, ағаа ам на хозылча. Аймахтар аразында иң чапчаң Асхыс аймаа хайынча. Пу чылда ла анда 64 квартира пӱдіріл парар. Кызлас аал чӧбінде тізең ӱс сӧбіре чуртха чидінер. Пір тура ікі квартиралығ полар. Оларның пірсінде музыка школазының устағҷызы чуртир. Ікінҷізі тізең орындағы имнег туразының медсестразына пирілер. Ӱзінҷі чурт ідӧк бюджет организациязының тоғынҷызына адап пӱдірілче. Аның улии 90 квадратный метр полар. Пу пӱдірчеткен тура пар музыкальный школаның ӱгретчізіне, ӱс палалығ ниме. И аннаңар пу квартиралар полностью рассчитаны уже. Тут ханҷа кізі семьяда. Вот ӱзінҷі пӱдірілче по квадратам. Квадратно получается. Ікі кізіге поменьше, 28 квадрат. А семья тӧрт кізіге уже, значит, побольше. Аннаңар пу дом-особняк вот ағаа парча. Иң улуғ проекттернің пірсі ол Асхыс аалдағы 44 квартиралығ тураның пӱдірии. Анда имҷілерге, ӱгретчілерге паза аал хонии тоғынҷыларына чурт пирілер. Пу тоғыс пӧзік пілістіг специалистерні аалда тутхалар пӧгінең иділче. Пазағы чылда Кызлас аал чӧбінде пу ох программа хоостыра ӱс кізі чуртха чидінер. Пірсі чуртаста пӱдірілер, тоже специалист уже пірее 5 чыл же, наверное, уже. Анда фельдшер чох, анда-мында снимать полча. Ну, пасха чирдең килген ол, Кызласта ікі квартира. Двухквартирный полар. Ікі квартираны орындағы школаның чиит ӱгренҷілеріне пирерге чарадығ алылған. Килер чылларға Асхыс аймаандағы 10 аал чӧбі постарының проекттерін пу программаа киріп аларға кӱстенче. Олар хайда-да школа, хайда-да клуб алай ба библиотека пӱдіреріне, паза анаң даа пасха социальнай сурығларны пӧгеріне чарыдылча. Алексей Боргояков, Игорь Брюханов, хабарларға.